I Jaya Parana. Matur sembah. Inggih. Ri wau mandeg daging tel pangandikan Ida Anaké Agung, né mangkin digelis matur I Jaya Prana saha ngod mangubakti ring Ida Anaké Agung. Titiang pamit sané mangkin. Yaning daging panyawis atur dané I Nyoman Jaya Prana, inggih Aratu Anaké Agung makatedung jagat Kaliangeté. Ulengan mangkin ampurayang pamit, pamit titiang Aratu. Mapan déréng manah titiang. Boya sangkaning purun prasangga titiang piwal ring daging pangandikan I Ratu. Riantukan durung wénten kleteg manah titiangé, durung kamanah antuk titiang Aratu. Duaning titiang kantun alit Nénten pisan titiang ngelah paitungan pacang ngrereh somah Aratu. Riantukan kamanah antuk titiang, kantun titiang wimuda, kantun cerik titiang Aratu. Tan uning mangemban rabi. Sawiréh titiang nu mapadéwékan cerik maimbuh ban belog, nénten midep titiang Ratu, tan kamanah antuk titiang ngemban lantas kurenan Aratu. Kadi ayam né makurung. Yan pradéné inargamayang titiang, padéwékan titiang puniki satwaluya siap Aratu, siap kurungan titiang Aratu. Yukti titiang Sawiréh titiang nu mapadéwékan cerik sakadi ayamé durung keleg ikuh titiangé, durung titiang maparubinal punika, Ratu. Pacang purun. Né matanding. Sawiréh ayam kurungané durung keleg ikuh ipuné, mawastu nénten purun, yén pradéné punika bakta raris katajén, nénten purun pacang matetanding irika ring paklecan, Aratu. Kantun takun Wantah ngayuwakti pisan, Aratu, karasa antuk titiang, kantun rumasa ajerih manah titiang, Aratu. Galak iban kakelegan. Diastuké mrasidayang titiang galak ring paklecan, Ratu, nanging galak tiang punika mawit saking ogok-ogokan. Galak tiang ulian pakelegan, sangkaning galak ulian kabongbong titiang, Aratu. Anaké agung semu wirang iya den nanggal. Inggih. Riwawu sakadi asapunika atur panyawis Dané Nyoman Jayaprana. Makadi Ida Anaké Agung maduluran punika wirang, nyawis ngruntuhang pangandika. Nguda kéto munyin nani. Yéh, né té cai Nyoman Jayaprana parekan manira, da nguda kakéto ban cai narima, da nguda kéto pamunyin cainé Nyoman. Sok tan cebain sawen dogén. Da pesan pelih ban cai narima pamunyin gelahé Nyoman, gelah nundén cai ngalih somah sakéwala sing ja lakar juang prajani. Sebates lantas ada suba kleteg cainé lautang sawénin kala ditu Nyoman. Nah. Kemanggur kajabayan. Kéwala kéné nyén Nyoman Jayaprana ané jani lautang, sihin bajun cainé rangsuk panganggoané melah-melah lautang. Kema cai kejaba, ditu cai nganggur, matetiling nyén to cai Nyoman. Di pekené cai ngeling-ngeling. Pang sing mapara kéweh cai kema mai ngalih milihin anak bajang-bajang, jani manira matujuin pang élah ban cai. Kema cai ka Pasar Agung, ka Peken Kumbasari lakon cai ditu nyodog di pamesuané, pilihin ban cai luh-luhé ditu Nyoman. Anaké memasang Sawiréh ditu di Pasar Agungé, liu lakar tepukin ban cai sakancaning luh-luh ané teka ka peken, to kéto Nyoman. Nah. Melahang ditu medasi. Yan pradéné suba ada anak bajang ngliwat, kala ditu nyén melahang dengéngang matan cainé Nyoman da pesan makijepan, uli ujung kaki rauhing ka ujung rambut waspadayang ban cai Nyoman. Nah.